Ka video rak zoh tawntu nulepa he kom dawn nan dihlak nan dam hna maw? Nan kut kan tlaih ṭhan hna. Nihin cu January ni 20 a si le kan Pu Trump US President a ṭam hnihnak a ṭuan a kum khatnak bak si. Kum khat a tlinnak bak si i nihin ah khan Inn Rangpi ah kum khat a tlinnak kum khat chung i a ṭuanmi le a limmi le a tuahmi vialte kha chimnak le fianternak a ngei. Le a zate cun ka ngai lo nain ka ngaihmi hnihchun ah khan a tuah khawhmi a chimmi ah khan tampi um i a limmi rian ṭha, rian sunglawi, US caah US mi hna caah himnak a tuahmi le ṭhanchonak a tuahmi, ṭhatnak a tuahmi tampi a chimmi i cu chungah cun ka uar lo ngaimi tete zong kha an um pah le kanmah hna uar lo uar lo cu zei si lo na khan mu. A biachimmi ah khin keimah keimah ai ai ti khi a chim peng tikah khin mah vialte rian khi amah lawng nih ṭuan dih selaw a lo. Amah cu a cung bik a si i ṭuanvo ngeitu bik a si ko nain khi vialte rian a limnak dingah khin a bawmtu, a ṭuanpitu, a tak in a va ṭuantu kha an um. Kha tikah khin ai ai keimah keimah ti si lo khin kan ṭuan, kan lim, kan tuah ti sehlaw thil cu ai dawh deuh hnga ti kha ka hei ruat le kum khat chungah zeidah tuah ti cu kan theih dihmi kha si ko i kan lung a tlingmi tampi lai, tling lomi tampi lai. Asinain lung a tlingmi keimah pumpak dirhmun ahcun ka lung a tlingmi tampi a um. Ka lung a tling lomi pakhat hnih te ummi a herh huha lo tiah ka hei ruahmi cu tahchunhnak ah Kennedy Center kha Trump Kennedy Center ti bantukin amah min amah min telh in a hei thlenmi kha kha zong kha zei kan ti la a herh tuk lem lo te khin ka hei ruah mu. I ṭha tein a rak um cia cangmi mi va thlen len kha cun Cup of Mexico Mexico tikulh kan ti hnga maw mah kha kha Cup of America ti ma si kha thlenmi kha mah kha zong kha Cup of Trump tiah ka thlen lai ka ti, ti ka ti ko na tein mipi nih ai phorhlaw tuk an ka ti sual lai ka ti le ka tuah ṭhan lo hei ti le mu capo khan ai chim i le a tuahmi tampi ummi tu chungah cu ka chim bantukin Trump kan i Center ti bantuk te na kha a herh tuk lomi kha pakhat a si. Cun zeidah a herh lem lomi ti ai buaipi ngaimi ti ka ruah. Atu Nobel Peace Prize kongkau zong ah hin atu tiang ni zan zong khan Norway Norway i an Prime Minister pa kha ca hei kuat cu mu cu chungah khan vaya Nobel Peace Prize pek lo dingin bia nan ka khiah ruangah daihnak kong he ṭha tein ka ruat kho ti lo. Ti bantuk hna ca a kuatmi nak hmuh khawh a si. Atu tiang a lung a fak Nobel Peace Prize an pek lomi kha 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 bantuk te hna kha ram hruaitu pakhat nih cun zei i buaipi awk a tlak lo ngai tiah ka hei ruah i a tlak ko sia khan cun a tuahmi thil ṭha ko sia khan cun next year mu tukum ma maw kum vui ah maw a dam chung president a ṭuan chung ahcun an pek hrim te ko la le kha bantuk tete hna khi a huaha lo khi ai buaipi tukmi le mipi sin bia a chim tik la a ṭuanmi le a limmi vialte keimah keimah timi min a chimmi khi zoh tikah khin zakate ngaih cu a nuam lo ngai. Asinain a tuahmi chungah hin ṭhatnak ma tam deuh chiatnak za 60 cu za 70 cu ṭhatnak lawng te si ti khawh a si ko. E kha tu kum khat chung i a ṭuanmi chungah mu ma cucu nihin i a chimmi chungah khan e tahchunhnak ah e phungning loin ramri lei in khi Mexico lei kadang ramdang khi ka phungning a rak lutmi pawl tampi a kham khawh. President a ṭuan in a ṭuan in thla hnih thum chung te kha phungning a lutmi an um pah. Asinain thla hnih thum hnu khan cun an cat bak kham khawh bak hna phungning lo a lutmi cun US ah a lut dingmi si ṭhalo drug phunphun mu mah vialte rally in siseh motor lam in siseh US a lut dingmi si ṭhalo tampi kha a tlaih khawh a kham khawh. Cun US ah kan theih bantukin misual mi ṭhalo US rammi hna nu le ngakchia hna caah ṭihnung a simi mu misual tampi a tlaih hna. Nizan ah Department of Homeland Security Secretary simi Kristi Noem nih a van chim ning ah khan cun min. Minnesota lawng hmanh ah hin misual thonghra leng kan tlaih cang ti cu. Thonghra leng cu a tlawm lo aw. Minnesota lawng ah silong ka dang hmun dang ah zeizat remrem dah an tlaih rih lai. Kha vialte misual an tlaihmi hna, thong an thlakmi hna um, ramdang ah an kuat chinmi hna um, kha vialte misual na khatlai in hlah selaw, mah hna nih khan kum khat chungah zei bantuk sualnak le ṭhatlonak dah zuat ram chung an tuah lai. Kha bantuk tete zoh tikah khan a thil tuahmi hi US a ummi hna le US ram caah cun ṭhahnem santlaihnak tam tuk a rak um. Khatlei ah cun President Trump ve lo bang a chim ning in a tuah lomi pakhat cu zei a si ti si ahcun baby drill, baby drill timi kha US ram chungah zinan mu oil kan cawh lai, gas kan cawh lai, ramdang in zinan kan caw ti lai lo. Cucaah ram chungah rian tampi um lai ti kha a rak chim lengmang mi kha. Atu tiang hi a tuah rih lo kum khat lawng cu si kaw kum hnihnak tal ah hin baby drill te a rak timi pawl kha a tuah te hnga maw. Cucaah cun small business atu hi tariff a van ṭhenh tikah cu tariff nih cun a van ṭhenhmi nih cun tangka US tangka US ram US cozah caah khan tangka zeimawzat chuahpi hmanh sehlaw kha tariff ruangah khan US ram chungah mipi nih kan eidinmi thingthei an thingthei hanghnah banhla lingmaw hiti bantuk mu cawhnuk arti hiti bantuk men tete kha tariff ruangah a kaimi te hna zong kha a um pah. Asinain case case man kan zoh tikah a ṭum. Inn man a ṭum lei an panh. Inflation a tla lei a panh. A chimmi kha za a za tuah ko lo hmanh tuah kho rih lo hmanh sehlaw kum khat chungah hin tampi cu tuah khawh. Bia ai kam nain kum li chungah zei huaha tuah lomi president an tam tuk. Na kum khat chungah ni cu ai kam bia ai kammi chungin 50 cu kum khat chungah a tuah khawh ti khawh si i a lim rih lomi zong um. Pathian a damnak pek lai i kum li chungah a lim cikcek lai. Ti kha keimah ka hmuh ning si. Kum khat chungah hin rian tampi a ṭuan khawh ko. Kan ngaihchiatnak, kan thinhunnak um ve hmanh sehlaw a kher lo i amah nih khan mu zuat cozah nih a kan kher piak le kan ngaihchiat zongah zeiti ṭha, kan i lawmh lo zongah zeiti ṭha. Amah kal teng kal cio ko i rian tampi cu a lim khawh ko timi kha hmuh khawh si. Le tutan ah hin pakhat te kan Pu Trump cu ah hin ṭihnung ngaimi bia pakhat amah di lei senator a min kha ka van philh ka van i cinken lo i Massachusetts in senator pakhat nih a van chimmi cu 25th Amendment maka kha kan hman a hau tiah ti. 25th Amendment timi cu US phunghrampi a voi 20 le voi nganak an remhmi phunghrampi ka si. Cu 25th Amendment timi cu zeidah a si kan ti siah cun US President a thih ah maw asiloah a rian in a dam lo ruang i ai ngol ruangah maw asiloah impeachment an tuah ruang i a rian a chuahtak ruangah maw kha bantuk tikah khan cu president ṭuanvo cu aho nih dah a lak lai ti kongkau i phunglam an rak sermi kha a si. Cucu Vice President nih khan ṭuanvo a lak ding kha si i le cu 25th, 25th Amendment cu atu hi President Trump kong ah hin D-lei nih hin kan hman a hau ti kha atu an van chuahpi cang. Asinain cucu Vice President nih a lung a tlin a hau i culawng si loin Senate le House ah tam deuh nih an lung a tlin i an fehter a hau. Kan chim lengmang bantukin tukum November ni 20 sorry ni thum ah midterm election um lai. House um lai, Senate tlawmpal um lai. Kha tikah D nih teinak an hmu i House le Senate an lak sual si ahcun hi 25th Amendment timi hi fawi tein an pass khawh, an fehter khawhmi si. Asinain Vice President kha a biapi taktak. Le atu lio Vice President JD Vance cu Trump a ṭanhmi le a dirkamhtu si. Cucaah cun Vice President nih cun fawi tein 25th Amendment kha cu hman dingah a lung a tling lai lo ti kha cu a fiangmi si. Cun khatlei kam ah cun Atu hi delay nih hin an zuam cuahmah mi pakhat cu zeidah a si kan ti si ahcun cozah khar ṭhan ding ti si. Cu cozah khar ṭhan ding cu zeitindah an ti kan ti si ahcun US cozah nih ICE pawl hi funding a pek lengmang rih hna si ahcun cozah khar ding in kan tawlrel lai ti si. Le a fawinak kan chim si ahcun D pawl nih hin ICE an hua tuk hna i cu ICE pawl rianṭuannak cu Federal cozah nih funding a pekmi tangka a pekmi si. 2026 in 2029 tiang khi mu. Mah caah khin kan hnulei news ka rak relmi ahcun mah kum chung caah hin a phun a kan chim President Trump nih President a ṭuan chung i ICE pawl an rianṭuannak ding caah hin US dollar billion 270 kha pek dingin a timhtuah hna ti si. Kha vialte kha delay nih cun ICE hi mah vialte tangka hi ICE hi pe loin sifak bawmhnak free healthcare tuahnak ah phen deuh ding a si lo maw ti kha an aupi hui. Hripi holh van hlan ahcun an aupi hui. Ka bia ngai min ah hripi hawi le nan um si ahcun phundang ruat lo mu. Vaya chekhat te kan lung van thawnak ca ka van chim sawh mi si lo. Kan khua le bang kan khua kan khua holh le bang kha cu rian ai cang maw ti kha si le bual peng holh kha mu. Le wa kha si di lei nih cun di lei nih cun ma kha kha tu kha free health care pawl kha tu ai ICE pawl he tangka pek lo in mah pawl ca khan tangka in phen deuh ding se me ICE pawl he tangka an pek lengmang hna si ah khan cun cozah khar ding kan tim tu hoi lai ti kha si ko. Di pawl cu US hi an daw nan daw ma cun kan dawt zuat kan dawt sifak san te lo kan dawt hna US an dawt US an dawt mi na khan Trump an huat na kha a ngan deuh. Trump an huat mi hi a ngan kho tuk e. Jesuh Trump khi Jesuh man ke va si seh law di pawl nih cun an soisel peng ding khi si la poi ngai. Okay le ma cu cu se la news kan van kal hna lai e kha. Atu lio ah cun Greenland kongkau hi chim lo awk a ṭha lomi si i kan hnulei kha Iran kongkau kan van chim le atu hi Iran kha tlawmpal te a van dai deuh i thawngpang kha mu a van dai deuh tikah thawngpang kha Iran kong hi a van tlawm deuh. Atu cu Greenland Greenland kong he a van linsang. Atu hi World Economic Forum an tuah cuahmah lio si. Cu zong ah cun an chim bik mi hi Greenland kong si. Kha Greenland kong kan chim hna lai. Cucu bia le hla tete ummi kha mu. Kan theih bantukin Trump nih atu ahcun US caah hin Russia le China nak hmanh NATO hi US caah cun ṭihnung an si deuh cang i ti kha. A Truth Social ah khan post mi kha kan hmuh. Le NATO cungah hin US hi a lung a fak ngaingai. A ruang cu NATO a dir khawhnak hnga ding caah le atu tiang a si atu dirhmun a phak khawhnak hnga ding caah khin US President mah hlan US President vialte le US cozah nih NATO an rak dirkamhmi le tangka an bawmhmi. Atu cu cu NATO cu US ralchanh in a dir tikah a dir tikah khan US kha a lungfak. President Trump a lungfak. Cucaah cun US caah hin Russia le China nak NATO hi ṭih an nung deuh e tiah social media khan a post lengmang. Ka khuaruah har ngaimi cu France President Marco nih atu hi kan lungrual caan si fek tein kan dir caan si ti kha World Economic Forum ah a chim. Atu zei ruang thlah tu lawng mah bia cu chim hnga. Russia nih Ukraine a tuknak kum thum kum li tling cang lai. Mah hlan vialte zei ruang dah Europe cu lungrual an i timh lo? Zei ruang ah dah ṭhawn an i timh lo? Zei ruang dah i funtom an i timh lo? Atu US nih Greenland kongkau a van chim tikah US ralchanh in US dohnak caah Europe kan i lungrual hau, kan ṭhawn hau timi bia van chim cu khuaruahhar ngai pakhat si. Cun atu hi Greenland Prime Minister pa nih Greenland nih a ummi hna US nih invade a kan tuah tikah khi an kan luhhnawh tikah mu kan luhhnawh tikah hin kan kilven kan kham khawh nak hnga ding ca tiah he ram chung kha Greenland mi pawl kha i timtuah dingin timtuahnak fakpi ngei dingin a fial hna e. US nih hin va luh hnawh seh le he meithal in a kah hna lai i mipi pawl khi an inn le lo pawl a khangh dih hna lai tiah ma ruah hnga zeidak. US nih ka luh hnawh sek la la ti ahcun an hruaitu pawl khi mupi cawi a va cawi hna lai le cu vial si ko. Maduro bantuk khan mu. Mipi pawl zeihmanh i tim a hau lo. Vawleicung hruaitu pawl hna zong hi an fim ngai rua kan ti. Laimi pawl Lai khal thluak man a tluk lo an tluk lo nak zawn zong hi tampi a rak um le. Kan i chuak ngai mi cu atu zong ah cheukhat nih Trump a ṭanhtu lei nih hin di a ṭanhmi lei cu mihrut lawng te ka tuak tan thiam lo lawng te si. Di lei nih le Trump a ṭanhmi cu cathiam lo khuaruat tuaktan kho lo an si an ti ve hoi le ti. Fim kan i cuh, hruh kan i puh. Fim kan i cuh, hruh kan i puh. Rep hla phuah hau men lai. Ma cu dirhmun cu kan si i. Ah, Fim timi he kan tah ning khi zeidah a si hnga te? Cawnnak degree sangsang a lami khi maw mifim kan ti hna maw? Asilo scientist dah mifim kan ti hna, asilo sibawi dah mifim kan ti hna? A ngai kan ti si ahcun Laimi ah kan liam tak cangmi kan pa pakhat G Biak Nawl. G Biak Nawl nih pupa fimthiamnak timi cauk a rak ṭial. Cu cauk chungah cun pupa nih ṭalawn te hna ngahring kan ngahring nu nih nga an tlaihnak ngahring dawinak sei mu cun nga chiahnak sawng te hna paiper te hna an rak tahmi an rak tah khawhnak fimnak he a rak sang tuk a ti. Vawleicung ah mifim tiah ruahmi scientist Thomas Edison, Albert Einstein hei ti bantuk, Isaac Newton hei ti bantuk pawl an fim thiam tuk nain kan pupa hna an rak tahmi paiper kha an tak thiam la lo cu. Kei chim duhmi cu ngakchia biachim a lo nain mifim kan timi hna le mihrut kan timi hna zei kan tah ning. Atu Trump a ṭanhtu hna zong tuak u law vawleicung mifim minthang bik a simi Billy Graham i a fapa mu Franklin Graham te hna Reverend Doctor mu biaknak lei in Doctor Sang Sang vawlei lei in Elon Musk te hna vawleicung mirum bik te hna zeitluk an dah kha mifim mihrut an si lo cu mifim lawng te an si cu. Cave bantuk di lei zong ah a fim mi khan tampi ve ko a hrut mi zong an um ve ko lai. Asinain kanmah Laimi dirhmun ka chim lo ah anmah hika US rammi hna dirhmun ka chimmi si. Asinain atu tiang a fiangmi cu zoh u law di nih hin di pawl nih cun US ram an dawt ruangah si loin hruaitu pakhat pahnih an doh an rem lo ruangah lam an zawh. An au an khuang. Ma cu si. US tuanbia zoh u. A nai bik, a nai bik President Biden chan in nihin tiang zoh u. Lam a zawh i duh lonak a langhtermi khi di lei lawng tein si lai. Ar lei pawl hi lam an zawh ve le ar pawl lam an zawh le an au an khuang ti hi ka thei lo ka theih lo sual si ahcun um ko bun ka theih lo sual cu ngaithiam u law ka thei lo. Vum ko seh. Mah kha kha si i ka si ahcun atu hi Greenland kong cu kan van lut ṭhan lai i President Trump nih hitihin a a van tar. Sorry. Sorry, mah kong te ka van chim hmasa lawlaw ko lai. NATO kong kha kan chim caah khan mu. NATO kong kan chim caah mah kong hin van chim lawk ṭha lo. Reuters nih a van ṭial ning ahcun US nih hin NATO ram chung ah a chiahmi a ralkap tampi lak a tim e ti si. A lak lai. US na lak lai. A ruang cu NATO cungah hin US a thin a hung. A lung a fak cang. A ngaingai kan ti si ahcun Europe ram chungah hin Europe ram chungah US ralkap ummi thong 80 reng lo an si. Tingkhat an tling dengmang. Cu chungah cun tam bik an umnak hi Germany si. Germany ah US ralkap tam bik an um. Kadang hmun dang zongah tampi an um. Cu chungah cun atu NATO command command center mu um, NATO i NATO nih a ralkap a chiahnak hmun i a biapi mi hna command center command center timi cu a biapi tuk cu. Cu hmun i US ralkap ralbawi maw silo ralkap dangdang maw US nih zeimawzat a lak lai. NATO nih la hlah tinak nawl a ngei lo. Trump hi kan chim kan Trump hi kan kan zoh lengmang bantukin kan theih lengmang bantukin a ti cangmi cu a ti bakmi si i a foinak kan chung khat lei ahcun lungkhat phur hna lo pah cu mu. Mah kha si tikah NATO cung a lung a fah cang nu nu cun NATO funding a pekmi khi tu khi 16% mu zatuak hlei ruk hong pek i kha chungah khin pahra hrawng ka thum selaw a phung men tein percentage pahnih pathum lawng hna pe selaw NATO cu a zeitin hmanh ai cawm kho ding kha si. Le cu ca tu khin US nih Europe ram i ralkap a chiahmi NATO Command Center i biapimi hmun i ummi pawl cheukhat kha a lak lai tiah thawngpang a hung leng cang. An muai cawk te lai lo ti khawh a si. Nihin ah US President nih tihin hmanthlak a phawt i Greenland US Territory established 2026 ti a si i amah nih US thantarpi kha mu a phun lio le Vice President JD Vance le Secretary of State Marco Rubio an si i mi hi a phawt. President pakhat nih a social media ah tu bantuk hmanthlak a phawt tik ahhin zei bantuk message dah vawleicungpi theihter a duh? Zei bantuk hi dah a sullam si ti kha thukpi zoh khawh hau. Ca tampi a ṭial lo, sinain hihi a phawt tikah 2026 chungah Greenland cu kan lak hrimhrim lai, US ta a si hrimhrim lai ti kha a biacah cu si. Hi hmanthlak nih hin mu. Le ka chim cang, a nemnak lak khawh lo si ahcun ralkap thazaang lak ko lai. Venezuela bantuk si ko lai. An kham kho lai lo. Kham zong an kham ngam taktak fawn lai lo. Cucu si. Le zei ruangah thla hi kong hi ka van peh lai i 1962 October ni 12 in ni 26 karlak ah khin Cuban Missile Crisis timi buainak nganpi a rak chuak. Ni 13 chung ni 13 chung US le Soviet Union atu Russia mu mah hlan ah Soviet Union ti an rak um lio kha a si i 1962 October thla chungah thil a rak buai rak buainak a rak chuak mi si caah khan October crisis ti zong khan an rak auh mi si. Hihi Soviet Union lei in Gorbachev Prime Minister a cuan lio si. US lei ah John F. Kennedy President a tuan lio si. Cu lio ah UN i Secretary General cu Kawlram in U Thant a rak tuan lio si. Cuba cu US he ramri ai tlaimi khi Florida mah tu Florida khen kan hei hei kal deuh sul cu release cang cu mu. Florida hei lon ah cu release si cang i mah rally i va kal ai khi tlang va chuah ṭhan cun Cuba si cang. US he ai nai te cang. Le zei ruang dah Cuban Missile Crisis timi cu a chuah? 1959 ah hin US nih England ah nuclear hriamnam a rak bun a rak chiah. A kum nolh ah Turkey ah a chiah. Cun zeiram dah si ram pakhat a chiah ṭhan. A foinak Europe ram ah Europe ram hna ah khan US nih nuclear hriamnam a rak chiah. Mah cu Russia nih keimah na ka hronak, na ka cernak, na ka ṭhihpheihnak si. Keimah kah na ka duh caah si tiah Soviet Union nih a rak ti caah Soviet Union kha a thin a rak hung. Cu lio ah cun Cuba cozah kha CIA nih an rak ngiathla i kha lio Cuba cozah kha Russia he naihniam in ummi a rak si caah CIA in an rak ngiatthlai Cuba cozah hi kan thlak lai tiah an i timh cuahmah lio si. Cu lio ah cun Cuba, Cuba hruaitu le Soviet Union hruaitu kha an rak i tong i Cuba ah nuclear hriamnam chiah ding in hnatlaknak an rak ngei. Russia nih Cuba ah nuclear hriamnam ka chiah lai. Mah cucu khalio John F Kennedy US President nih a rak duh lo US nih US hruaitu pawl nih an rak duh lo caah i elhngiarnak fakpi a rak chuak i ralpi pathumnak a tho lai ti kha an rak an rak phang taktak. Khalio UN General UN Secretary General U Thant ralpi pathumnak chuak lo ding in a khamtu hi U Thant a si tiah ca ka rak rel bal. U Thant nih cu zeitindah ti hna ti si ahcun an karlak ah he bia a rak ruahnak khatlei khatlei a rak chawnh hna. Russia nih a rak timi cu U Thant chuahtak U Thant hi an rak upat bak cu Kawlram mi ahcun vawleicung pin hi U Thant hi US zong nih Russia zong nih aho paoh nih U Thant hi an rak upat mi si. Russia nih U Thant UN Secretary General rak ṭuan lio ah US chuahtak na chuahtak lo si ahcun US hi ka kah lai i nangmah zong an hnorsuan lai. Ca ka rak rel bal mi ah mu zei bantuk ca dah si ti kha ka philh cang. U Thant nih a rak lehmi hna cu UN Secretary General ka si i vawleipi vawlei cungah buainak ummi ral a um dingmi kham ding le daihter ding hi ka rian si. Hi rian ka ṭuannak hi rian ka ṭuan ruangah na kah i ka nunnak a liam si le a liam ko lai tiah. U Thant nih a rak tlangtlak tuk hna i ralpi pathumnak a tho dengmangmi dirhmun a dir nain Cuban Missile Crisis timi kha ni 33 hnu ah a rak dong. Mah Cuban Missile Crisis cu zei ruang dah chuah kan ti si ahcun geopolitics geopolitics ai kan ti si ahcun US nih US nih Europe ah nuclear hriamnam a chiah tikah a bia cun Russia kan kah lai hi a ti lo. Russia nih Cuba ah nuclear hriamnam chiah a timh tikah US kan kah lai hi a ti lo. Asinain geopolitics pathui nai ngai timi cu hika nu hmun ahcun ki inn hmun hi na ka det hei ti bantuk hmanh ah khan kan i si caw. Le hika hmun um ahcun keimah caah a him lo timi kha an theih cu. Atu Greenland cu mah cu geopolitics cu si ko. Geopolitics hi Greenland ah hin US nih maw China nih maw ralkap a chiah asiloah nuclear hriamnam a chiah a si ahcun US caah cun thinphan dai lo. Thinphan dai lo khi si cang. A ruang cu atu tiang ah khin US le Russia nih an ngeihmi hriamnam khi an ram in US kah khawhnak hriamnam pakhat hmanh ngei lo. Asinain US nih cun Russia China kah duh sehlaw hika US i a ralkap hi US a ralkap hi hman hau lo hmanh in Europe ram le Asia i a chiahmi ralkap pawl nih khin fawi tein an kah khawh cu. Cucu USA military power a ngan tuknak pakhat. Greenland cu cu geopolitics he cun ai pehtlaimi si. Mi tampi nih kan fiang lo men lai. Amah te dum ko mi zei lak a tim hnga tiah hen an fiang. Tu Ukraine zong cu ruak law geopolitics ruang si ko ngai ngai kan ti si ahcun Ukraine i Russia nih ka lak lai hi Ukraine ah Ukraine zong ngai cun NATO na member si lo cu mu. NATO chungtel a si lo caah Russia nih cun Ukraine hi luhhnawh kha a rak ṭih lo. Cucaah luhhnawh a kah i Ukraine hi nih Russia nih la sehlaw Ukraine ram chungah Russia nih a ralkap thazaang tampi chia kho sehlaw Europe ramdang caah a him lo takmi dirhmun si. Cucaah cun Greenland he tu hi hi kong hang chuahnak cu kan i fian ding ahcun pathui nai ngai zi geopolitic ruangah khan sim. Le a zei ruang ah dah Trump cu Greenland kong ah hin amah lawng te hi maw kan si. US tuanbia hi kan theih lo tuk ruangah ma si cu kan theih ko bu in kan i theihter lo dah si. Kan zoh hmanh lai thil sin tuanbia hin tin a rak um cang cu. I Barclay Mulin ze a van ṭial mi te hi mu kan van hrawmh chin hna lai i. A van ṭial ning ahcun atu Greenland kongkau ah US nih cawk ding a timi kongkau hi mi tampi nih an phun an zai, an mawhchiat, an au an khuang. Hitin thil sining cu 1867 ah khan Andrew Johnson nih khan Greenland hi Greenland le Iceland mu Greenland Iceland hi hi cu ai naih te ummi ram an si i mah ram pahnih hi cawk ding in a rak timtuah cang, a rak chim bal cang. Alaska Alaska an rak cawk Alaska an rak cawk hnu tlawmpal ah khan Greenland le Iceland zong hi Andrew Andrew Johnson hi nih khan cawk ding khan a rak timtuah cang. Sinain a hlawh a tling lo. Ralpi pahnihnak ah ralpi pahnihnak ah US nih khan Greenland defense Greenland himnak kha a rak lak. A ruang cu Denmark he kha lio Denmark kha ral pawl nih an rak lak, an rak uk kan ti lai cu. Cu lio ah cun Greenland hi US nih a rak kilven. Kha lio US nih rak rak kilveng hlah sehlaw ralpi pahnihnak lio ah khan Greenland hi ralkut a phan lai. Cucu tuanbia a ummi si ṭha tein. 1946 ah te US President Truman nih khan Greenland hi cawk ding ah US dollar million 100 in a rak hal cang hna. 1946 hi US dollar million 100 cu a rak tam tak khi si. Cun Cold War timi sit e kala mu Cold War timi chungah khan caan chungah US President Eisenhower le Kennedy John F Kennedy te hna zong nih khan hika hin Greenland ah hin US ralkap chiah ding cun nuclear hriamnam chiah ding cun nuclear bomb te hna missile te hna a tlai khomi radar chiah ding khan Eisenhower le Kennedy te hna nih biatak tein an rak i zuam cangmi si. Greenland hi zumah han US president tampi nih US himnak ding cu a biapi tiah an rak hmuh cangmi le control ding in an rak timhtuah lengmang cangmi si ti kha fiang tein a lang. Cun a hung um ṭhan post Cold War ti si Cold War sit e kala timi a van dih hnu ah khan President Clinton, Bush, Obama hna nih khan Arctic atu i Greenland lei i mu Greenland Greenland lei himnak ding caah khin Arctic security le missile defense kha tampi an rak chap. Thong nih 19 a hung phan. President kumza le kum 15 reng lo sorry kumza le kum 50 reng lo US president tampi nih Greenland kong i an rak chimmi le a thli tein an rak i zuammi le khi an rak i timtuahmi kha 2019 ah Trump nih mipi theih in a chim a phuanmi si. A sullam cu US nih hin Greenland hi President Trump nih a thinlung a ṭhatput a ṭhat lo tuk ruangah le a hak a kauh tuk ruangah cikhat lo piah Greenland khi lak a duhmi khi a rak si lo cu. Kumza le US tuanbia kumza le kum 50 reng lo chung US President tampi nih Greenland kong an buaipi mi le asan langhan in an ṭuan ngam ṭung lomi si. Asinain President Trump nih cun langhan bakin a ṭuan tuah a timh. Cu ruangah zei ruang dah President Trump lawng cu he an soisel le he an doh hnga. Mah hlan vialte US President kha soisel an rak tong ma tong lo cu kan thei lo na an an ni nih cun a thli thup tein an rak i zuam mi si. Zapi nih an thei lo mipi nih an thei. Cu an rak i zuam mi pawl cu Trump nih khan mipi theih in a chim. Mah mah Greenland kong i thil le bia le hla mi vialte kha Trump nih a chuahtermi si lo ee ti mu. A donghnak van tial Trump nih a chuahtermi si lo. A sermi a si lo. Asinain kha i a rak daimi biathup biathli kha Trump nih mipi sinah mipi theih in a chim a phuanmi kha si ko ee. Zu tuanbia kan zoh ah hin mah hlan i president hna nih president an i cuh lio ah cucu ka tuah lai khakha ka tuah lai ti an rak chimmi tampi hi an tuah taktak lomi a um. Cu an rak chimmi pawl cu Trump nih a tak in a tuahmi tampi um. Tahchunhnak ah illegal phung ning lo a lutmi pawl hei ti bantuk le USA vai pawl foina kan chim si ahcun misual phu pawl mu misual phu pawl tlaih ding hei ti bantuk pawl hna hi mah hlan zut president a tuanmi tampi nih kan tlaih lai kan kham lai an rak ti lengmang mi kha si le An kham kho lo, an tuah taktak lo, sinain President Trump a tak in a tuah caah a tak in a tuahmi kha he an soisel i an dohmi tu khi a rak si. Ka bia sau ngai cang tu he vai ah ka chim duhmi ka chim dih ka chim dih nemmam lo le zei dak lo te nga ka van peh ta rih lai e kha. Mah te van ngai ta usil mah he van pehtlai mah mah minung biachim te he mu. You're protesting ICE today, but you voted for it in 2008. Bush administration has done nothing to control the problem that we have. We've had 5 million undocumented workers come over the borders since George Bush took office. It has become an extraordinary problem. And the reason the American people are concerned is because they are seeing their own economic position slip away. And oftentimes, employers are exploiting these undocumented workers. They're not paying the minimum wage. They're not observing worker safety laws. As president, I will make sure that we finally have the kind of border security that we need. You ever ask yourself why? Le kha van zoh ta hna silo ma kha kha thong hnih le pariat ah President Obama nih Obama nih President a Democratic in presidential candidate cuhnak ah khan a foina cun primary campaign team a si ka soi ka pal soi ka van ngai thiam mu lo ma kha cuhnak ah Hillary Clinton he kati mipi sim biachimnak ah a rak chimmi si thong hnih le pariat ah Bush nih George Bush nih president a ṭuan chungah hin ram chungah US ram chungah phungning lo a lutmi hi a ummi khuasami hi 5 million nuai nga an si. Mah vialte kha ka remh lai, ka vei hna lai ti pawl kha a rak chimmi si. Amah pakhat hmanh a tuah lo. A tuah lo tu Trump nih a van tuah le he Trump tu kha an soisel cu kha van zoh te mah nu te zeitin dah van chim. Why is it that the party that is so upset about mass deportation today is the same party that ran on mass deportation back in 2008? No one protested when Obama put kids in cages back in 2000. Thong hnih le pahra Obama nih kha bantukin thong thong rak thlak hna ngakchia pawl zong nu le pa pawl zong kha mu a rak ṭhan hna i ahohmanh nih nan rak doh lo. 2010. No one protested when Obama separated families back in 2010. You had no problem supporting mass deportations back when you liked the president that was doing it. Plain and simple. Get off of your high horse. Stop with this I need to save the world mentality and accept the fact that the only reason you're protesting, the only reason you're arguing against this is because you simply want to hate Donald Trump. Se ma kha se ka. Mah lam president nih ai president an cuh lio siseh, president an tuan ka i bia an chimnak a siseh, cucu kha kha ka tuah lai an timi kha an tuah khawh lomi, an tuah duh lomi, an tuah taktak lomi kha President Trump nih tu hi a van tuah cuahmah cucu he amah tu kha an huat e, nan huat e kha. A fiangmi cu di pawl nih hin ram US ram an dawt kan dawt an ti ko mi na an timi nakin President Trump an huatmi kha a ngen deuh. Zei ruang dah hi tluk kan an huat kan ti siah cun Satan nih an thinlung chung rian a ṭuan ruang a si ko ti kha ka hei ruah ko he fawi tein a ruang cu cheukhat nih cun keimah zong nih ka rak chim bal President Trump nih hin Khrihfa sinak he hriamnam pakhat bantukin a hman ko rua ti ka rak chim bal mi kha nan theih ko lai. I asinain anih cu Khrihfa sinak president tlin a duh ruangah Khrihfa sinak a dirkamh zong hmanh sisehlaw president a si hnu zongah a dirkamh peng. A si hlan zong a dirkamh, a si hnu zong a dirkamh. President tampi cu cuti kha ka tuah lai an ti, president an si hnu an si tak hnu ah an tuah lomi tampi um. Cucaah cun hi President Trump hi Khrihfa Khrihfa hna caah Pathian nih chiti a thuhmi president a si. Cucaah cun mah khakha Satan nih he a van doh i he mi thinlung chung kha rian a van ṭuan ve mi kha a si ko ti kha keimah cu ka hei hmuh ning si. Le mah hrawnghrang cu si i atu hmanh ah ka van chim duhmi hi pahnih pathum hrawng cu a tang rih nain mah vial kha ka video a sau cang caah khan mu i video tawite pakhat te hi kan van zoh ta hmanh lai. Any response to President Macron saying he will not join the Court of Peace? Oh, did he say that? Well, yeah. Nobody wants him because he's going to be out of office very soon. So, you know, that's all right. What I'll do is if they feel like hostile, I'll put a 200% tariff on his wines and champagnes, and he'll join. But He doesn't have to join. If he said that, you're probably giving it to me a little bit differently. French president nih Board of Peace timi ah khan kai tel lai lo tiah a timi kha zeitin thlen na ruah an ti. Ahohmanh nih a chimmi kha zeihmanh an rel lo ee khe a rian kha office kha chuah tak dengmang cang te. A duh lo si ahcun a duh lo si ahcun kan ram ah a kuatmi wine le champagne pawl kha tariff zenhnih ka lak la le percentage zenhnih ka lak la le a cat la lo le ai tel te ko la te. Trump chim mi cu khat lei ahcun nih hna chuak pa le mah dirhmun cu si. Atu Board of Trump ah khan atu i Board of Trump ka ti Board of Peace ah khan atu i atu ah khan ka van thi thawngpang ka van chim lai te ah khan thawngpang mi pakhat cu Belarus atu Belarus an president ma prime minister sin ni khi kai fiang lo Lucian Lukashenko mu Lukashenko nih khan a lungtling cang i Board of Peace ah kai tel lai tiah ti. Russia nih cu tu tiang he ai tel lam tel lo kha cu biafiang cu chim rih lo le vawlei cung ram ah hin tel a duhmi Hungary hei ti bantuk cun atu ah Belarus le ram dangdang zeimawzat khan van um cang. Nan ram ram tam deuh nih cun atu tiang ah hin biafiang an chim rih lo. Mu mah te kha donghnak te khan van hrawmh hna ka duh i kha nizan ah ICE nih an tlaihmi putar pa kong hna kha ka van chim lai ka ti nain ka bia sau cang caah mah vial kha cu selaw video dang ah thawngpang thar he kan dihlak na tong ṭhan hna lai. Nizan ka video ah comment kan fial hna i minung tampi nih nan rak comment i kai lawm. Tutan ka video zong ah hin tampi nih van comment ṭhan u law kai lawm tuk ko hnga timi te kha donghnak van chim ka duhmi si. Nan dihlak chun ṭha mang ṭhan hau video dang na tong ṭhan te hna lai.